ing tapa Manipur ama seminabada lamdam asida khundariba Kanglup Khudingmakna Punna Thoudang Louminnasi haina All Manipur United Clubs Organization Amuco gi President Sorokhaibam Sanjay na phongdorakli ngasi Amuco ga khusamnana chatminariba lup mangana sinduna Christmas kumhaiga mari leinana Imphal gi tongan mafam singda leiriba church singda chatuna achamba khudol pot piduna yaifa thongni pibagi thoram pangthokre Christmas ke achamba khudol pot pibagi khongchat aduga mari leinana Amuco gi President Sorokhaibam Sanjay na makha taraduna lamdamasi Kanglup furup suna khundaba state amani awon ba chakhot pa santi leba Manipur ama ohenbada aikhoi pumna makna Thoudang Louminnasi amana amagi awabada mateng pangnasi lamdamasi da thokliba thodok wathok sing aikhoi punna khangminasi central laingakna black law amadi divide and rule gi policy chatharakliba si khangminnaduna aikhoi punna thengnaminasi haike Amuco ami sami na loop marina punna asam khudon masi Christian chapai chinau singi mafam da tamjabani maramdi Manipur habse jati dharma suna leba mafam ama oibana maram oraga kunai asi leminar be akhoi singa se amatani new Manipur ama semina bada asago daite Louminnasi aduga loinana andaki lagliba sum Christmas asida akhoi kunai asida fogliba hingsa gi thodo singa se makhata na kunai asibo akhoi miut mine leitaba santi leba afaba kunai ama sembada asago daite Louminnasi Nagalamaromda Thouramaduga Mari Lainana MBC Church ki Pastor Reverend Jongkamang Daimaina Christmas kumhaina lakpada lamdamasi ing tappa santi leiba leibak ama oiduna mahau sagong furup khudingmakki miyoi sing nungsi chana na hingminnaba Ishwar gi mafamda thongni janaba honaminasi haina phongdokhe Christmas celebration tawse masisi nungsibagi maru oibani mamdi pap cheleba kanbiningai si kharsu thawai siting ba phangningai hinglingai sida santi oina hingningai shor prosus christagi pokpagi numit palansi hayeng ngasi hayeng si celebration tawdin leibani aduna iramdanda manipurda Christmas celebration tawbaga loena ingta tap tabasi lehanbiu si gi thamoi nunggi prayerni aduga isona su madugi santi ingthaba iramdamda maru oina manipurda Shona piba wasnu haina haininge